leḥwal, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d leɛqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Di ddunit yelha lullu, a wi ṛwan kulci irennu, cwi llan tila texlu deg uxxam yerwan, tripli passé aminu, anef ad tt-ixelleṣ kuku, d apuṣyun n azahu i d axxam yerwan. Ddunit tfaq-as susu, lḥeṭṭa terna stilu, win tt-yeẓran ad tt-yergu deg uxxam yerwan. Abenda yerri ɣur Samu, Wahab, Suɛad d akked Sizu, Dda Rabeḥ d Tutu deg uxxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d leɛqel ay yexwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d leɛqel ay yexwan, ay axxam yerwan, deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Mazal-ikem tbeddeḍ dagi ur tkemmleḍ ara lkisan-agi. Ini-yi-d tura acu yebɣa. Ur sɛiɣ d acu i yebɣa. Yekcem ar texxamt n Amin, yufa-t yettargu, yeshetrif, iɣil d tidet. Yah. Wehmeɣ deg tmeṭṭut-is. Leɛmer i d-tekkir, ad s-tini ad s-theggi imekli, neɣ lḥaǧa ara yawi. Nniɣ-am, susem. Fiḥel ma teslayemt. Ad nelseq deg-nteɣ daɣen, ulac appax yefrun ass-agi. Teẓriḍ imekli atan yewwa, kemmini heggi ṭṭabla. Ad heggiɣ ṭṭabla. Acu i xeddmeɣ? Luzin iqaciren. Ih. Amek? Ad d-taseḍ? Kan yasen, kan yasen. Zina mulli tijini uzɣal. Ad tefsiḍ am ufermaj. D'accord, d'accord. Ah, tesɛiḍ ara lweqt. Am nɛiwed umbeɛd. Ih, akka. Ɛṭikem ṣṣaḥa. Tura akkagi i zemreɣ ad d-aɣeɣ azger. Ad d-heggiɣ i tmeɣra normal. Zemreɣ même ad d-ɛerḍeɣ les invités. Atta l'acte de mariage di lǧib. D ayagi kan. C'est la première fois i yeɛna tessefraḥ tikwal mecki kahwa yiwen ukafar. Ula d keččini testahleḍ akken nettoyer ciṭuḥ, ad k-gâtiɣ ciṭuḥ. Ad k-d-ɛemreɣ 10000 les unités wagi men ɛandi. Ma ihwa-yak siwel weḥd-k mebla ma composer akk, aql-ak libre. Akka ad serseɣ iɛḍam-iw bien bien. Ad ṭṭseɣ am lbaz, am lbaz n Ǧerǧer. L'avocate. Allô? Ah, semmeḥ-iyi kan di leɛnaya-m, ass-agi débordiɣ. Wellah, lɣaci d la chaîne. Ih, sɛiɣ lluzin. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ ass-agi xedmeɣ la réunion d ixeddamen. Ah, amek? I kemmini, ça va axeddim? Ah, lḥemdullah, lḥemdullah. Ah. Wellah, ar tesɛiḍ yiwen n ṣṣut. D aḥlawan, d aḥlawan am ifelfel aqerḥan. Oh, am ifelfel aḥlawan, aḥlawan. Ah, semmeḥ-iyi. Tesɛiḍ ṣṣut d avyulu. Ikeččem deg imeẓẓaɣen s sshala. Ah, sentimental, sentimental. Allah ibarek, Allah ibarek. Amek? Kemmini i izeɛfen? Ah, jamais. Jamais akk ad tezwareḍ nekkini zzɛaf-agi akk ɣur-k. Ah, nekkini calme am zzit. Anwa i d-ifkan nnimaru-m diɣen? Aha kan, mbeɛd ad s-neqqim, ad nefḍer s leɛqel-nneɣ, ad s-nwet yiwen rruz s ddewwara. Meḥsub diri-t rruz s ddewwara, en couple. Aḥli Mexicain d win itetten en couple. Ih. Aha kan ad tɛerḍeḍ, mbeɛd ad m-d-ḥkuɣ akk les détails. Ih. Aywa. Aya, d'accord. Tebɣiḍ ad n-aseɣ tura? D'accord. Ma ihwa-m tout de suite ad ndimari, nekkini sɛiɣ lweqt. Aya, tout de suite ad kem-in-afeɣ di lbiru. D'accord. Je t'aime. Bye. Ah, akken akka i giɣ. Ah, ḥemmleɣ rapide. Aya, bye. Bismillah ṛṛeḥman ṛṛeḥim, acu-tt tfigurt am tagi? Taxi! Bu, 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 ur d-ibeɛɛed ara, sxerqen-aɣ-ten. Taxi! Ṣṣab uxxam-agi daki kul ass akkaki. D kečč i d-yennan rwaḥ, aql-i usiɣ-d. Akusul a mmi, mačči d nekkini i s-yennan. Naɛlu cciṭan! Xaṭi! Ça va? Xaṭi! D Amin, yenna-yi-d ad k-d-iqqar baba, arwaḥ ad k-d-aɣ isebbaḍen, usiɣ-d. Ad ten-afeɣ iman-iw nekkini d'abord. Ah oui? Lukan d yemma-k i k-d-nnan arwaḥ ad k-d-aɣ isebbaḍen, balak. Nekkini ur sɛiɣ ara le pouvoir. Le pouvoir sɛun-t yergazen yettxemmilen akkagini ad xedmen. Wid i d-yettḥellin. Tura kunwi kul ass akka, ad tnezzihem deg lǧiran. Acu ken-yuɣen? Balakut, balakut. Ad tɛeddi tasedda. Ḥadret, jebdet iman-nwen. Aẓ akken, aẓ akken ad ɛeddiɣ deg ubrid-iw. Axeṣṣar win ffɣen akka ad yaf iman-is. Axeṣṣar uqabet m lɣaci. Ruḥ a Gappu, ur d-tuɣaleḍ ara. Ncallah. Gappu, iḍarren-im ma ɛeddan sya. Tagi d tasedda, tagi d taseṭṭa. Ruḥ a Gappu, ad lseɣ taqendurt teslit nniḍen, ncallah. Ruḥ a Wahab a mmi, ruḥ. Ur nesɛi ara taregza. Truḥ ar rreǧla. Nniɣ-ak, ddem aḍellaɛ-nni, ar rreǧla-nni akked tirregza-nni, truḥeḍ ɣer tkuzint. Rnu keččini ɣer Ah, daɣen tixer-iyi kemmini, ay. Ya yemma, yenɣa-t. Kemm i yettucin tilifun-inu ṣṣbeḥ-agi? Ini-d meqqar mselxir, ma ça va? Ur twalaḍ ara xelɛeɣ? Nekk i d-ikecmen d kemm ay d-inin ma ça va, ɛeslama. Yerna, yumi-yi tilifun-inem. Ɛni ur sɛiɣ ara nekkini? Nekkini? Ur ilaq ara ad d-rripundiḍ. Allô? Anta nekkini? I kemmini anta? D kemm i d-isawlen? Ameddakel-i? Lluzin? Ah, muqel, akka cwiya m-d-ɛawdeɣ s tilifun-inu nekkini, ya. Saḥit. Asusu, asusu, ini-yi-d anta. Mačči d lḥeqq fell-am ad teẓreḍ anta. Ihi, wellah ar d as-iniɣ. Ya ifaten. Ya yemma, tura i d-yeffeɣ i nekkini. Awa, beddleɣ la chaîne. Ah oui, ṣafi. Tura ad waliɣ anta tagi. Aha. Aya, d Lila. Akka, Amin. D'accord. Ça sonne. Allô? Amek ihi? Amin, yesɛa lluzin annect-ilatt, ah. Ṣafi d ameddakel-im. Allah ibarek, Allah ibarek. Ah. Nekkini d la secrétaire-ines, ɣur-s i xeddmeɣ. Ayɣer, ayɣer i tekkseḍ aɣrum-iw? Ṣafi s-tiniḍ ad yestaxer. Non, c'est pas gentil. Ah. I ẓriɣ d ameddakel-im. Ah. Ah oui. Tilifun-ines ɣur-i i yettɣimi, donc nekk i yettrépondin. Xaṭer aṭas n teḥdayin i s-d-issawalen, am d-iniɣ. Tḥemmleḍ-t? Amek tessneḍ iḍelli tḥemmleḍ-t? Ah, d lluzin i tḥemmleḍ kemmini. Maɛlic. Allô? A Lila, teẓriḍ anta nekkini? Nekk d Silya. Silya, udem-as tamdakelt-im. Allô? Ay, tkupi. Akka Amin, tesɛiḍ lluzin. Aha, ccah. Aya tura rwah. Ccah. Ih, ih, sliɣ. Ay aẓar-iw. Iwa k-ixedmen tacmat-agi? Ini-d anta ta. A Zahi! A Zahi! A Zahi, zel! Mmi-m yemmut! Ay axeṣṣar-iw! Ay a mmi, wagi k-ixedmen akka, wagi k-isdegdgen akk akkagi a mmi. Ah! Anṭeq! Ay amɣiɣ-iw! Ay amɣiɣ-iw! Yekfa, kfan akk leɛḍam-is yeddegdeg. Nekk ẓriɣ d acu t-yuɣen. Ṭṭerḍeq fell-as lluzin. Annect-agi akk d la faute-im, ah? Kunemti ad temyettakemt lmal, nekk ulac d acu fehmeɣ. Acu-tt lluzin-agi? Acu uṭerḍeq? Ɛni iruḥ ad d-yaker lluzin? D kemm i s ssebba. Samya yelli, ruḥ seww cwiṭ n la tisane, la tisane wamma ara s-yekkes weqraḥ-agi. Armu aklufi. Ay aḍar-iw, ay aɛrur-iw, ay aqerruy-iw. Ad taḍsaḍ a tiččirt, ah. Ad taḍsaḍ, tfehmi-yi-d kan d acu. Tfehmi-yi-d! Zeynab, à partir n wass-agi, maɛac ad ḥemmleɣ. Acu k-yewwin yiwen ur tezmireḍ ara, Amin? Ziɣ d tagucit. Dayen tura. Lɛerḍa. Neɣ a baba. Ur ttaɣeḍ ara awal. Ha, Amin a mmi, cwi cwiṭ. Yefka-d Ṛebbi wi k-isdegdgen iberdiyen-ik. Akka amar ad tceɛfeḍ ad d-tuɣaleḍ s abrid. Tikkelt nniḍen, xemmem uqbel ad tneggzeḍ, akken qqaren wat zik. Atan wwiɣ-ak cwiṭ n la tisane teḥma. Ad k-tt-ǧǧeɣ dagi. Swi-tt, ya, akken ad k-yekkes akk weqraḥ-nni. Aql-i ruḥeɣ. Tizya-w tezha tecceɛceɛ. Tizya-w tezha tecceɛceɛ. Ma d nekk la ttawiɣ lewhi s wallen. Fell-asen iṭij yecceɛceɛ. Fell-asen iṭij yecceɛceɛ. Nekkini d limawaci, d lbunyat, d limaygiri, d limaderyi i yi-d-iṣaḥen. A yemma, a yemma, amer ur d-tesɛiḍ ara, axaṭer baba ur yezmir ara. I texdem deg-i Silya. Ama d zzher-iw, yedda d acrik deg Kusila. Ma d nekk dayen ur zmireɣ ara, ur yi-d-illi wara. Ṣaḥḥa deg-m a l'avukat i txedmeḍ deg-i. Ula d ṭṭbib, ula d ṭṭbib mi kecmeɣ, yenna-d d acu i k-yewwin a ubrid n tmacint. Ziɣ tuɛer tayri. Akkagini ad yuɣal umeṭreḥ d aḥbib-iw. Acḥal wteɣ tura dagi deg umeṭreḥ. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Di ddunit yelha lullu, a wi ṛwan kulci irennu, cwi llan tila texlu deg uxxam yerwan, tribli passi aminu, anef-as ixelleṣ kuku, d apuṣyun n zahu i d axxam yerwan. Ddunit tfaq-as susu, lḥeṭṭa terna stilu, win tt-yeẓran ad tt-yergu deg uxxam yerwan. Abendayer ɣur-s am Wahab, Suɛad d akked Sizu, Dda Rabeḥ d Tutu deg uxxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerɣan, ula d zzhu s imenɣan, d lɛeqel ay yexwan, ay axxam yerwan. Deg uxxam yerwan, iɣeblan qwan, yal wa ixeddem i s-yehwan, ay axxam yerwan.